Hi. Kabanan sa Biasong. This is Biasong Spring. Uy, naman mo diha. Taligsik yo, tagbata. Gani. Naguba day agpulhan. Yung kana, man lagi, naguba man lagi. Oh, that ba itong swimming pool? Yes, wow. Ingani ka ng taglibagon, guys, ah. View, super nice. Oy, bawal, mahagbong ta. Katinawa sa among water. Look, the water is so clean and crystal clear, oh. Saan ka pa? Shh. Bien, mahagbong ka, Bien, ha? Magpe, bata. Dili mag-joke-joke. Look, oh. This is Biasong Spring, mga loves. Taob siya, taob. Ha? Ayo, di lagi maligo kay kuanta. Manghi ka to ka kilid. Ito kilid to sa bato, tago sa bato. The beauty of our place. Here, oh. Bien. Diri. Tago sa bato, tago. Sa bato, tago. Oh, wow. Nak, mahagbong si Samsam. It's very clear. Uy, diri ka, di ka clean. No. Hugaw lagi diri dapit. Mani lagi clean na dapit. Pero dito dapit kay very clean. It's really, really nice. Oy, mahagbong ha. Yes, guys, look the horizon where the sea and the wala di ay. Tara dito. Tara the horizon where the sea and the sky meets. Ang dagat di man mo tabang nagtubig sige mag-agas. But that's the magic of I don't know what God. Pero siguro ang iyang taste is kuan. Ang dagat ba di po mapuno? Bito ako nilagot ka na ganing o gani ka kuanan ka ng suba. Pati nga kung ano di po na si Jamang undang og agas. Ang grip mo. Oh, mahurot ba siya nakaduga siya? Hindi ko mahurot. Hoy, hagbong gani mo diha. Oh, tana, let's go, let's go. Puho na ta maligo, mulakaw. Muuli pa kuspan. Ano siya ang Biasong Spring. Danay mga kuan, charan. Jag water kay mainom. Hala. Daot to. Wana. Dali na kay rain. Rain. Go away. Come again. Dali na. Yeah. Sam. Alisam. Run for your life, Sasam. Go. Kay rainy na. It's raining. Wow. Kanay sa view, guys. Oh. Super nice view. Mato sa Migbato naka. With our car in here parked. So nice. Okay, go Sasa. Dali. Good, we're back. Okay. This is the scenery. The true scenery of this Libagon Biasong Spring. Huh? And the water is very potable and drinkable. It's really from the nature. Whew. Okay. Gonna say bye for now. Bye everyone. So, yeah, until this ano na lang last. Kanyat
101 pulse. Sabi niya, kaladyoan mo siya naman ka. Hindi kawayan na. Ayaw, lagihan kay Kariski na dihaan eh. Nako, change plans na po. Mami, di ba kamali ko?